ရုပ်ကို ခု လာတယ်။ ခုခုခုခုပါလေ။ ကျမတော့ Dai wa anhte shakawn kau na ni rai nga, yawng na matu shadu kachawng ya nga rai nga ai. Malum masha majing shamying shatai ya rit ngu, rai lu rai shang, Madu hte chyeju shakawn let hkam la na ga law. Amen. Dai wa, anhte wa la ni a retreat kaw na breakfast manap shat mai rai nga ai. Ai, king king taw nga mai mai. ရုပ်ခုနေ ရုပ်ခုနေ။ ဟုတ်တန်လေးပဲ နည်းနည်းကြားရတယ်။ Dai gaw, myit n hkrum ai lam hpa n nga le yawng gaw, JKBC kawa la naw yaw myin ta hkre ai re ma law ga. Dai video de seng na maw? Video dik dik yu. Ga hku ta, anhte ndai group ni yup gaw hkru nga ma i? Hkru law, yup hkru law. Ndai outside gaw rai ni? Breakfast ya ma i? Morning, morning. Good morning. Yup gaw hkru ma i? Ai, grau da, yup gaw hkru nga. Kai, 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 yawng hpe a lu ai jahpawt rai u ga ngu na shakram ai. Good morning. Ni Karai Kasang chyeju hte anhte mana pyaw sha yup hpring sa la ai. Yup n hkru n hkru rai timung, dai hku rai sai, rai timung, kawa la ni, hkam na mi myit su ai ga rai. Ai, hkying 6 nga hte yawng rawt sai, hkying 6 chyen rawt ga nang. Karai Kasang chyeju hte dai ni dai zawn hpawng de lu rai sai ngu yang gaw, ya anhte manap nawku daw jau aten hpe anhte jawm la ga, i, yang gaw, akyu hpyi rai na, dai ngut ai hpang gaw, mahkawn shakawn na, mahkawn shakawn ngut na, anhte Saba Kamshawng a hku na anhte hpe Karai mungga sharin ya na le, anhte Karai mungga jawm n-gun la na, ahkying hte la ga nna yawng hpe ga saw, akyu hpyi ga. Tsaw htum ai Hpa Madu Yehowa Karai Kasang e, Madu a chyeju hpe nachying shakawn ai, ngwi pyaw jahpawt manap jau e, Madu man de sit shang na, anhte hkaw hkang lu la ai Karai Kasang Wa e chyeju dum ai law. JKBC kawa la ni, anhte mani mana, anhte pyaw sha Jackson hpe kaw na pru wa ai na, dai Georgia ndai Ba Htung ngu ai mare ndai camp hpang hta, anhte yawng hpung lam hta angwi pyaw shing lam de dum jep ai na, na de anhte dai kaw, Roma amying na hpe hka shi, hka nawng makau gaw anhte hkam la lu hte chyeju shakawn ai law. Dai gaw anhte hpawng de lam mahkra ntsa dai ni tup anhte a hkawm sa na hkyen lajang ai program langai hkrai hta wa rau rai nga ya rit, ya Karai Kasang hpan hte anhte mahkawn yu ai hte shakawn daw jau si shang sa wa lam ni, Karai Kasang a mungga anhte hkam la na, n-gun atsam jawm hkam la na, hte mahkra hta mung, wa up hkang let lam wa ya rit. Madu Yesu mying ningsang hta chyeju shakawn akyu hpyi ap ga Wa Karai Kasang e. Amen. Amen. Ahtu wa yawng bai rawt sak. Latsa lang na Shakawn Kungdawn laika daw hta e, mung shagu Yehowa hpe kabu jahtau nga mu, Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu, shi a man de mahkawn mangoi let shang mu, Yehowa gaw Karai Kasang rai nga ai chye mu, shi anhte hpe hpan da mi ai rai nna, anhte shi a masha ni rai nga ga ai, shi a amyu hte shi a utat na sagu hpung anhte rai nga ga ai. Shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, shi a wang hta e shakawn kungdawn let shang mu, shi a chyeju dum nna shi a amying nsang hpe sha-a mu. Kaning rai nme law, Yehowa gaw mai kaja nga ai, shi a chyeju htani htana anga nga nna, shi a sadi saga prat ni hte prat ni agrin nga ai law. Chyeju jaw ai Karai ngu ai mahkawn, dai mahkawn anhte yawng yu ai i, dai hpe mahkawn let Karai Wa hpang de nawku daw jau si shang sa wa ga. Hkying shagu Karai chyeju hpring gumra nga ai, dai ni ten du hkra sak hkrung lu ai chyeju gaw, na a chyeju re hpe ngai chye lu. Chyeju ni hpe chye yu let ngai shakawn nga na, jan pru jan shang chyeju shakawn let ngai sak hkrung na, o, grai chyeju shakawn. Chyeju ni hpe chye yu let ngai shakawn nga na, jan pru jan shang chyeju shakawn let ngai sak hkrung na, o, grai chyeju shakawn. O Madu, ngai hpe na a lam sharin, na a yaw shada ai lam hta, ngai hpe hkawm shangun rit, nang ngai hpe hpan da ai. Ndai mungkan hkru lam, nye Madu rai yang, kari dan pa byin na, ngai hpan hte, ngai hpe lam madun rit, nang ngai hpe hpan ai wa. Ya ndai gaw, i anhte mahkawn hkrak hte rai nga ai, i na wa, ngai hpe sharin ya re, na a lam sharin ya re, na a yaw shada ai lam hta, lam madun ya re, ngai hpe hkawm shangun re. Ndai gaw i, ndai gaw i, lam madun ai sha n-ga, ngai hpa mung n chye nga ai. Ya, Chyoi pra Wenyi lam madun ai sha, dai hpe mung dang hpa lu re ai n yu i. Ga baw hku na gaw, san dinglik ga san sak hkrung lam. Ga san hte i san dinglik a sak hkrung lam. Christian life is a testimony. Christian life is a life of a question. Dai majaw, now life in question ga da. Dai majaw ya dai ni anhte Hkristan a sak hkrung lam hta e, anhte hkawm wa shaloi e, anhte n chye ai lam grai law ai da. Kasa Pawlu kaning nga ta nga yang gaw, i anhte a sak hkrung ai lam gaw da, dai lam hte hpe nanhte n chye na ai nga na hpe ngai n ra nngai. So many times Paul said, "You don't be ignorant." Angawk angak n rai ni? Angawk angak n rai ni? Ngu mayu ai ya, anhte gaw asak hkrung lam hpe n chye ai ni re ai. Asak hkrung lam ngu gaw gara re ngu hpe gaw, anhte gaw ra gaw ra sharawng ai. Rai timung, asak hkrung lam a lam hpe n chye ai. Rau ya dai ni, grau na yu myit yu na matu, langai mi hpe, gaw ndai ga san re, ga san gaw, Nye a asak hkrung lam, hpa baw asak hkrung lam rai ta, ngu ai. Ga san n san yang anhte mahtai n pru wa. Ya ne, nang ndai ga gaw yawng mung na taw nga le, critical thinking nga le, critical thinking. Ga san san ai, ga san san ai, sharin la ai gaw, sharin ai chyin ai lam rai, ya na mari hkai hte ma. Dai gaw da ngang gaw i, tsun dan, tsun dan ai hta n re le, ga san san ai. Dai gaw gara hku ta nga dai nye hkri jang ai awng shi, KTC kaw wa sharin lawng re, dai shi ga san san ai nga. Hkaw nang na ni, dai hpe idea hpe n lu ma ai nga tsun ai i dang gaw. Aw, rai nga hka, anhte Myen mung na gaw, tsun dan ai mi sha nga, tsun dan ai, sara tsun ai yawng, jaw tim n jaw tim dai rai sai ngu. Hpai na nga tim, ngai hpa n chye ngu yang gaw, sara ni n sharin ai gaw, nga i dang. Rai timung, dai ya Hkristan asak hkrung lam ngu gaw, ndai critical thinking, ndai baw ahkyak ai ngu hpe, ndai ya chyum mungga masa kaw na de hku mu re, dai majaw gaw, anhte a asak hkrung ai lam, ndai gaw angawk angak asak hkrung ai lam rai taw nga ai ngu hpe, shawng nnan na ga hpaw. 1517 ning, ndai Germany, Wittenberg myu kaw e, Martin Luther hku na, ga san san na matu ga san 95 ka da ai. 95 thesis nga dai hpe ka da. Dai gaw hpa baw ta nga yang kaga hpa n re ai, ga san san ai sha re, anhte hpa baw galaw nga ta? Shanhte dai le san ai gaw, anhte a nawku hpung ni, anhte hpe woi awn ai wa, anhte hpe kaning nga a ta i? Dai jaw ai i, n jaw ai i? Dai hpe san ai rai ta i? Dai hpe san yu ga, rai tim, dai ga san a majaw, shi hpe n ra ai, ga san san na n ra ai, ngai tsun ai galaw, dai gaw moi na hpung a labau hta dai hku rai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrung ai lam, ndai hpe tsun nga ai, kasa Pawlu tsun ai hte maren, angawk angak n rai ni? Angawk angak ngu gaw, ignorant ai, n chye ai sha nga ai. Dai majaw dai ni anhte hpa baw kamsham ai, anhte n chye ai, da i. Dai majaw moi, ale hkyit ngu yan de Martin Luther ni prat shaloi gaw, shanhte gaw, hpung kaw na tsun ai mahkra hkap la ra. Hpung a ningbaw kadai re, Pope, Pope wa tsun ai mahkra, jaw tim n jaw tim shi tsun ai hpe hkap la ra. Re ai shaloi da ga san ndai gaw kaning rai byin wa ta nga ai ngu. Chyum laika, kadai kadai tsun ai, kadai tsun ai hkum san, nawku jawng na shangun ai. Nawku jawng na shangun yang gaw, dai hku galaw ra ai, ngu dai, dai majaw, dai hku byin wa ai, nga rai nna, dai ni, anhte a asak hkrung lam, dai ni rai ting maren rai na re i? Dai ni anhte gaw nawku hpung kaw shang lawm ai ni, nawku hpung lu ai ni, nawku hpung hta myit lawm ai ni rai nga. Rai yang ga san gaw i, anhte hpa baw wa mi, gade wa mi i, anhte gara hku chye na a ta ngu dai ga san langai mi. Dai majaw dai ni anhte yawng sha san yu ga le i, anhte, dai majaw, dai hpe ga saw mayu.